Ida dané, paletang kapertama jagi katurang parade ogoh-ogoh saking Banjar Dalem sekaa truna Satya Dharma Laksana. Durus. Om Swastiastu. Pada zaman Kali Yuga ini, banyak manusia yang telah lupa akan jati dirinya. Sebagai makhluk yang paling mulia di antara makhluk hidup lainnya, yang di mana manusia telah dianugerahi Tri Pramana, yakni Bayu, Sabda, dan Idep. Namun dalam kenyataan di zaman ini, anugerah tersebut disalahgunakan demi kepentingan pribadi tanpa memperdulikan yang lainnya. Akibat dari hal tersebut, tiga sifat dasar yang membentuk diri manusia atau triguna menjadi tidak terkendalikan, sehingga muncul kegelapan dalam diri dan pikiran manusia. Oleh karena itu, manusia harus segera enten. Enten memiliki arti bangun, yang di mana manusia diharapkan untuk segera bangun dari kegelapan dalam diri mereka dan mencapai kebahagiaan yang sejati. Tujuan akhir dari perjalanan ini adalah pembebasan dari siklus kelahiran dan kematian atau samsara, serta terbebas dari abilasa, keinginan yang melekat. Hadirin sekalian, inilah penampilan dari Sekaa Truna Satya Dharma Laksana dengan judul Enten. Selamat menyaksikan. Om Santi, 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 Om. Om Awighnamastu Namo Siddhaya. Sang Hyang Kawiswara, Sang Hyang Tiga Wisesa. Lemakaning nandan kemaratin sari tulah mamini. Sang Hyang Kawiswara Murti ayu deka tansah mungel kunang tatu jariti. Caritanya, nandan hana wadah kawediaya kan kita. Apan ri manusanira, ri kahananira, kaliyuga yaya kan kita. Apan wus pejah karta yuga, pamurtine kaliyuga yaya kan kita. Caritanira ri kahanane kakang manusa. Wamula, wamula laksana brana kamula moha pada wasari. Adyaning ramadyaning anak jagat. Datan hadalih, paripurna manusa pada yaya kan kita. Caritanira ri kahanan. ikanang jagat. Inggih, pamurtining satri pumer wénten ikanang sari. Mijilana kroda kamuluka mahamana matsarya. Iya. Cang jelema paling aéng dini. Cang sing ada lawan. Cang jelema paling sakti, paling angkuh di mercapada. Rakyat-rakyat belum jaya jagonya. Yén ada wani jang-jang dini. Jani wetinganin. Cai, cai wani. Wah, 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 wah. Yén boya cang mamunyi sing ada ning idang nukas cang. Yén bani nukas cang cai. Wah. Wah, wah, wah. Panjang, panjang, bapa, panjang, panjang. Mai, turutin pajalan bapa. Sing percaya wadén aja konya. Cang dini ning ngelah kuasa dini. Oi, cai, cai. Turutin ja pajalan cang dini. Mai, mai, cening, cening. Singgah ya munyi cang dini. Yang nuwutin kena cening, ida ya cening. Udah cening, cening, udah cening. Yang paling laksana menang, udah paling menang, cening. Yén don cening menawa ya mai tuwutin cang dini. Sing jana lén parilaksana cang mula paling beneh dini. Eh, ijo cai to. Bener, cening. Iya, tanding makana kanti ane nista paripurna, cening. Iya, bohar jeneng wala pasrana sarwana. Iya, dan jeneng wala pasrana sarwana. Iya, mula cening dot melah parilaksana cening patut ning melah cening. Iya, cening. Mai, mai, cening. Duh, tinggal munyin bapak cening. Jadi, ya. Bodoh jadi pedalo apa jadi. Ya, ya, ya. Ah, dikerok ini, ya. Uduh, uduh, uduh. Adi kéné ya dong cang dini. Ya jelék san-san paripurna cang dini. Duh, wateking manusa pada ngrawénten ikanan. Lumakaning kita sida nyomia sadripu ngrawénten ikanan sarira. Aduh, ulian parilaksana jelék cang, cang kéné. Ya berhubung cang mara kéngkén, ya parilaksanané melah. Udah kita nglaraken manusa yadnya. Mapada siaya kan kinarah. Apan mumbuh maring pangiketan Siwa Purana Tatu. Mai, mai cening énggal jejenin tolih parilaksana cening dini. Sumangkadi pepuruan ikanang caritia. Wateking para manusa pada. Jani, bangunin cening majaka nyakeke jejelék desan ripu. Jani cakar pesu, jani cakar pesu. Om Sang Drapadi. Luwih miwatan patut. Wadi. Kéné buku pacang dini. Rodo kamu lupa maha mata matsarya. Cok lah kenyang dini. Wah, samane ulun ripadan dira yayang tiga wisesa. Iya, iya, teka rama sarana senani rasa yang dewa. Oke, rakat kanan marwataning ruaning parawakya. Apa diantara kawisesan ring sandhyaya katinara. Wah, murtinin duwe parayoga. Wah, diani kaliyoga kalawan kartayuga yaya katinara. Waduh, kok kasineka katen di kandang satri, pemrawatan di kandang sarira. Oh, murtinin katen di kandang kaso. Iya, iya, katen. Apa nimitannya katen di kandang kamu? Apa iya, tanda-tanda dalam Wala tanpa rasa, tanpa tindih gaten di kandang jagat. Mangkana juga rasa tanpa bala, sirna ing kandang jagat. Lumakaning sida masikian ratu muang bala. Perwatan di kandang raja. Cacasmat, sida sini landuh gaten di kandang ratu. Waksamani ulun ring adan dira Hyang Sinebak. Sebakani. Anu anak di kandang sariki. Wah, tekek prametak jelas daya marwata di kandang jagat. Wah, kada juga sang aurah. Lumakaning sida masikian Ratu Bale. Gaten di kandang Pujangga Kerta. Lebu badan sadripu bang cening nawang. Keken jelek sadripu. Bambang jo sadripu liawang cening. Bu kinaraning bumi, jo kinaraning mas, bu kinaraning angga sarira. Merta kinaraning awasaning panjang. Pujangga Kerta mas ring bumi, wang dane prasida ngamurtanin panjang. Bang jo sadripu, bang tan cening jaganya, keken jo parilaksana sane melah. Duduh cening wajah kebo kejang. Ega aja cening tan cening, cening kejang. Pinaka kebakam sang angurat. Pilih-pilih dan kasida nanjung yo gaten di kandang sadripu. Lumakaning sida mateja gaten di kandang jagat. Duduh cening wajah kebo kejang. Gaten di Malih cening entan, cening entan. Duduh sadripu marwatan di kandang sarira. Mas, mas, mas ring bumine. Bapan sida mateja gaten di kandang sarira. Wah, lumakaning sida mateja.